umukobwa wanje ego umukobwa wawe ndazi niwe yakuzanye ino vrema n'Imana ishimye kuba ndakubonye ego umukobwa wanje wahe mutamugira wibagize yuko umukobwa wawe Chelisa ari je ndamufise kandi tunabana Audio. Sawa mtamu. Bimeze neza. Byiza cyane. vuga make Ama asaje n'ukuri ndatangaye kubabona muri aka karere sinzi n'ingene mugeze hino kwe. je warunzi gute je ko ndiko nditemberera Rega je ndakubonye urengana. Mbona uri kurasamara. Je nanje ndakumenya yuko ndakuza ahantu. Wewe ndazi ikintu cyakuzanye hino mutama. Cigiki N'umukobwa wawe. Ego umukobwa wanje ego umukobwa wawe ndazi niwe yakuzanye ino vrema n'Imana ishimye kuba ndakubonye ego umukobwa wanje wahe utamugira wibagize yuko umukobwa wawe Chelisa ari je ndamufise kandi tunabana wewe niwe mukwe mbonye ijya mbere nari narabuze umuntu yoba yarankoreye ikibi kira ni jewe nyene mukwe wawe kandi wa mbere muhuri nyene impamvu mvuze ati Imana ishimwe ni kuba nababajwe n'umuvyeyi adashobora kumenya ati mbega umwana wanje ari mu buhe buzima. Hari igihe nkuraba nkavuga ati none uwo muvyeyi yabyaye atadati mbega ubuzima bw'umukobwa wiwe bumeze gute. Ego yarakoze amakosa kandi amakosa asa yiwe nayo wanje nije namushize muri bijya bintu ariko ukwiye kumenya ati mbega abayeho gute. ikibazo nshaka kubaza sikindi noshobora kumenya muhira iwawe nkabona n'umukobwa wanje ukuntu abayeho basi mfume ndamubona bwarimo n'amahoro menshi. hajya uje ukaza kundaba nawe utunzanira ikintu vuma biranezereza bituma nzumva Oyaje rimwe na rimwe birantera isoni oya hasheri kubona mva mu Kamenge nkazi atani mbombo ya senkari no bandakuzani sheri ndakubonye cyanduka mu mutima wanjye hama gusa ko ndi kunda gutwengera ntibindyoheye ndizura dicha twakoze cyo kuja kubesha ngwindago n'ubundi ndiko ndikidadeze ariko Chelisa ndakubaze ariko ndakubwije ukuri wumva uri kurishuza gute cyuraza ubuzima narimbayemo urazi ingene muhira turimbwa je ndimbwa ya papa je ndabizi
je sinumva ukuntu rero wo kwicuza kumva yuko wabeshe ngo je sinumva yuko wo kwicuza kumva yuko wabeshe ko ujya mu nguko baramwegetse kwiyinda ndabishima kubera iki nawe bitumye ubaho neza kubera iyo uza muhira nta kintu wari kuhatura nta na gito kandi nawe urabizi rero je sinumva impamvu wo kwicuza we gumye umutima ube ngaha nimba mubanye neza atagushwanira we nabo kuno ugume ngaha kabisa kandi ugumye umutima icyo nzi cyo je sindakwanka ndagukunda kandi n'umwana ngumvise mu ndanubwo twamaze kumuha uwundi se wiwe atari se je ndazi umwana nawe ndamukunda Dezi ukura bivuga ngo ni ibintu byoroshe uboneka rimwe mu muntu wene chaque jour abari ngaha abari hafi amakeya ambazi icyo ushaka Dezi ndagukunda ibiriko ndakubwira uzobona ingaruka yavyo nutitaho kumba hafi natuzombwira nagize utumbaza kandi ndagukunda sawa hama wanje je ndakubwije ukuri je mubone ngo ndicaye burya ndiko ndakora ibishoboka byose ndiko ndapambana ngenda nkora ibishoboka byose kuko ndazi yuko uyu mwana ndamukunda nawe ndagukunda ni nayo mpamvu ndiko ndigora uburyo bwose ndiko ndapambana kugira ndabe ko nzogukura ngaho kuko ndazi yuko utazama ngaho uriko urumva ndazi ko utazama ngaho kandi ntuzurashavura ngo sinza kukuraba nuko uze kugumya umutima wihangana naji ibibazo ofise ndabizi uriko urumva nukuri ndagukunda nanje amabe ndashakubwira yuko urabukagenda kubera yuko bagomba baze bagomba bave gusenga ibyo biratanguritse n'akiyo rero ntubone burya ndikunda kwambara nkora uburyo bwose kugira ndabe ko nzogukura ngaho we ntugire ikibazo ugumye umutima kandi wihangana kuko je ndazi yuko ndagukunda kandi nzogukura no ngaho we rabo basu kwese no kurirwa ndavuga byinshi we merci sama je ndagiye ngira umunsi mwiza usifuta
Beb, please, fast. Beb. Joke. Fuatilia. Mana yangu. Nagiye kubaza ikintu kimwe. Umva ntago mwasa kuvuga mu bose. diraba kina kina. Sawa. Ready? Action. Move. Action. Ikibazo kihari nuko serubwo ntigeze ndamusaba indani. Vuga. Kana kimwe naba. Haguruka muyambire. Urakora kunda. Kujya nyene mwabigize. Icare. Dezi. Kurabivuga. Sibiramo gatwe nayabivuga. Dezi. Kurabivuga ngo ni ibintu byoroshe.